Nyob zoo yom, hnub no ces kuj yog tias tuaj mus tab laj dua thiab. Tus pheej plab tsheb to ces pais pauv plab tsheb rau. Tus no yog Nkauj Sua thiab Paj Tshiab nkawd thiab. Yog lawm, kuv pom muaj ib co nas liab ntawm koj lawm, ib co nas txheeb ntawm koj lawm. Ntawm koj, ntawm koj. Tseev tas niag plaub tuab tuab li. Yog. Ob niag mas dag tshaj, qhov niag peb tsis muaj nyiaj yuav xwb. Npawg Meej, tig tuaj tom no saib, ua cas hnub no neb zoo nraug luaj li. Thaum tshav kub tuaj ces muaj ntsis ci thiab yom. Yog, qhav qhav. Txhob tsawv thiab ne yom. Txhob tau ci ci thiab. Ntawd nrau tej sawv tsees. Neb puas yog? Tej ntsaj yom. Zaub dub zaub dawb. Lawv khoom tua na. Ib xwm xeem xya luav, yuav ib xwm xeem na. Koj yuav tsi? Txob no, txob no mas ntxim qab tas zog. Los. Qhov tseem ceeb, tseem ceeb. Ntsib tas zog. Ua cas peb yuav kav tswj tag nrho phab kev no li, peb yog caub thaj li cas? Tsis yog caub thaj tab sis yog caub khoom li. Ntses pas nus pas nis. Kub mob mob. Niag tau dub tau dawb yog mas. Koj xav tau no koj tsis rau kas xaj mas yog? Cas nej cov tsis rau kas xaj mas yeej tsis laim li tiag. Cov qis txoog xwb. Peb li txawm tsis rau los yeej tsis laim li tiag. Tso rau lub sab nraim no thiab. Ua cas mej dlaim av no zoo nkauj luaj. Koj mus yuav dab tsi? Yuav nqaij. Nqaij tsi? Nqaij npua. Koj noj nqaij neeg los? Cas kuv lub nkag no puas txawv luaj li. Puas tsis zoo, kuv xov tooj pheej yig dhau. Ntawm no lawv puas muaj nqaij neeg? Ntawm no lawv puas muaj nqaij neeg? Koj yuav dab tsi? Koj yuav zaub los? Kav tsij ntej kuv thiaj thaij koj a. Koj tseem kom kuv ntej thiab. Tias nqaij mos tshaj tau cov nqaij ntau tsis tau pob txha na. Lem. Nqaij ntau tiag tiag. Tau ntau lwm, mus tsib lwm kiag. Yuav ib lus no. Ua li cas nyias los txiav nyias. Nyias txiav nyias yom. Khoom muaj txhij muaj txhua. Yog koj siv lo lus no rau kuv mloog saib yam cas kuv tsis tau li as. Koj siv lo muaj txhij muaj txhua ne. Khoom muaj txhij muaj txhua ne hais li ntawd. Muaj txhij muaj txhij, muaj txhij muaj txhua. Muaj txhua muaj txhij ka yog. Txiv lws Suav, txiv lws Suav. Kuv txhob hais nej cov lus ntab ko. Koj tsis xav hnov li. Hnub no peb zoo nraug rau tib co tshav kub tuaj tshav ci ci. Yoov tom tom leej twg yom? Yoov tom tom. Yoov tom tom. Kuv tsis pom Paj Tsheej nkawd li ntuj. Dub tiag tiag kuv. Zoo nraug tau tib pab ci ci ntag. Cas puas nrog tej duab niam, duab koj tias yus mas dub dub no. Niag ruam, dub rau nej dub xwb nej txhob hais kuv, txhob yus dub dub os, yus dawb dawb os. Yus dub tiag tiag, yus dub tiag yom. Thaum yus dawb mas. Yus lam dawb, yus mas, yus los dab tuag dab tuag. Yus dawb, yus dab tuag. Tseem tau pauv tiag tiag. Cov neeg dab tuag li yus no ces ntshe tsis muaj tus nyiam tsis muaj tus hlub li. Tsis, yus, dab tsi los yus li yus xwb yus. Yawg, xyov koj thaij kuv dab tsi li os. Ib pliag daim kiv koj tsis lam zoo au li. Yus ntsia ntsia lawv ces yus tsis nco qab thaij tsi li. Muab rau yawg thaij. Yog no, tsis muaj. Kuv co co, co co cov xov tooj co. Ntshe kuv cas co, co leej muam co, co leej muam sib sib zog co. No no tus no zoo nraug ntxiag tiag xwb ntag lauj. Yus na yom, yus mas zoo nraug dhau. Lub tsaus ntuj tsawv no thiab, tiam sis tsaus ntuj no pom peb koj zoo nraug dhau. Yog kawg. Nej hais kuv tas li xwb. Paub yom, peb phab nyas nrhiav lub npe tshiab rau kuv xav. Yog. Yus no, ua mas yus no. Es yus ci no. Yus ci no yom. Yus ci no xwb yom. Ces peb los muab kuv lub npe pov ua yus ci no. Ui, tsheb lug nrau kuv. No mas nab khib mas kuv tsheb khiav na, cab no. Niag nco ntsoov. Yus ci no na. Yus ci no. Es rau qhov tias yog tias hu yus no ces nej pheej hais yus tas li xwb ces raug yus tas li xwb no na. Ci no thiab xwb yom. Ci. Yog tshaj. Yooj yim npaum no yom. Tib lo. Yog. Dim no kuj tau mas yog. Dim no haib dua. Koj yuav tsi thiab? Nws cov hnub koj xam yog cov koj los? Koj nqheb cov no no. Yog kiag tau cov koj nqheb li yog. Tab tom hib. Yog kawg. Peb mus ua ntej tod yom. Dig. Yus cas yus dab, yus dab tuag thaum twb tsis yog yus os. Twb pauv. Tiag tiag mas yeej hu Dis no mas. Ci no, ci no. Es rau qhov tias yog hais tias yus no ces Yog lem cuag no xwb ntshe, lam saib ntshe, qhov muag daj pes hlias li. Taum paj, yog taum paj taum pauv. Ok. Cov twg? Tej yam. Yog cov no mov ntshav, mov cawv, mov cawv los. Liab liab ces ntshav ciaj. Peb mas yoj rau ub rau no nkaus xwb. Koj hais tsis koj, twb tsis yog yus na. Twm dawb no. Es ciaj tim muaj kiag ciaj. Nyuj coob coob li. Qaub qaub. Ua ntej kuv rau kuv kom tau kuv daim noob muaj qhov ncauj kom vim kuv qhov ncauj mas yeej tsis dog dig li na. Yeej tsis kom muaj txog. Tiam sis muaj noob no tsis noj mus, muaj noob tsis noj li. Yog kawg. Khaws khaws khaws. Ne poob ne. Ib kab taj no yog 1 xees, 1 xees 60, lawv tsis kab taj nkaus. Kuv xaj los tsis kam xaj los kuv. Ib pliag koj xav los txog qaub qaub xyov. Peb twb tsis paub tias lawv tshuab tshuab dab tsi lawm mas coj tuaj muag peb cas tsis tsoo noj tiag. Tes peb lub. Muab koj daim ya, tsam koj tau them kheej ya. Tsam koj tau them kheej. Noj tiag kom tas hnav koj na. Noj tiag kom tas hnav koj na. Ib pliag txog tsev coj mus raug rau. Raug rau. Yog xav hais koj mas twb pauv lawm yog. Ok, li ntawd ces peb sib ntsib li no xwb na yom, pliag peb mam rov qab sib ntsib dua thiab. Bye bye mas yog. Koj tsis pom kuv na, tab sis kuv pom koj lawm. Kuv hais kom koj bye bye xwb. Ces li ntawd no yom, peb sib ntsib dua.